อเชิญอาจารย์ชวลิต อัตศาสตร์นะครับ มาจุดเปิดประทีปที่ท่านพระครูสัง Buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Saṅgho, saṅghaṃ namāmi. ใครขอเรียนสูงสังฆทานร่วมกันกราบธรรมสถานที่ห้า Yaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Añjaliṃ nivaraṃ ayācatha, khantīdha sattākarajagajātikā, desetu dhammaṃ anukampimaṃ bhajaṃ. ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐาน ณ ที่สม ควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา Kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā aññamaññapaccayo nissayapaccayo. Asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo. Kusalā saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena Vārivahā pūrā paripūrenti cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraṃ vivajjantu sadā sotthānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ช่วงสุดท้ายนี้ขออนุญาตกินข้าว ผมขอใช้เวลา 25 นาทีนะครับ นำญาติโยมแผ่เมตตาให้กับผู้วายชนม์นะครับ รับทราบของเราเบาๆ พอสบายๆ คล้ายกับคนจะนอนหลับ อย่าบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา กำหนดเครื่องหมายขาวใสเหมือนกับเพชรเม็ดรูปพิจารณาแล้ว ไม่มีขนแมว โตเท่าแก้วตา น้อมเข้าไปฐานที่หนึ่ง คือที่ปากช่องจมูก ท่านหญิงน้อมเข้าทางปากช่องจมูกซ้าย ท่านชายน้อมเข้าทางปากช่องจมูกขวา ส่งใจสัมผัสนิ่งไปกลางดวงใส บริกรรมใจ สัมมาอะระหัง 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 นึกให้ดวงใสสว่างโชติ